Hey, salut tout le monde, c'est Brico Tuto. Aujourd'hui, on se retrouve pour un nouveau tuto. Alors, pour ce tuto, je vais vous apprendre à faire ce petit papillon tout mignon et très facile à réaliser. On se retrouve pour le matériel que nous allons utiliser. Pour le matériel, nous aurons besoin d'une feuille de couleur coupée en carrés de la taille que vous voulez, d'une attache parisienne et d'une paire de ciseaux. Pour commencer, vous allez prendre votre feuille que vous allez plier comme ceci, puis dans l'autre sens comme ceci, comme pour faire un couac-couac. Ensuite, vous allez prendre un des deux côtés, n'importe, que vous allez plier comme ceci, hop. Et donc là, vous avez un côté qui fait comme un triangle, là comme ça, et de l'autre comme un carré. Et là, vous allez faire la même chose, vous allez rentrer comme ceci. Et voilà, donc là vous revenez comme un triangle. Maintenant vous allez prendre votre paire de ciseaux et vous allez faire un arrondi. Comme ceci. Si vous voulez que ce soit la même chose de l'autre côté, vous allez pas plier mais presque, voilà, comme ceci. Hop. Donc là il n'est pas plié. Et là, vous allez découper la forme que vous avez faite de l'autre côté, comme ceci. Maintenant, vous allez plier comme ceci, ce côté arrondi et l'autre côté arrondi, ce qui vous donne ceci. Et vous allez prendre ce petit bout que vous allez replier comme ceci, ce qui va faire le haut du papillon. Là, hop, vous allez le plier. Alors, c'est ou vous mettez un petit point de colle et vous collez, ou alors vous mettez une attache parisienne. Et moi, j'ai décidé de mettre une attache parisienne. Donc, pour la mettre, vous allez faire un petit trou comme ceci avec le ciseau. Une fois que vous avez percé le trou, vous allez y rentrer l'attache parisienne. Voilà. Maintenant, vous allez retourner votre papillon et vous allez écarter l'attache. Comme ceci. Et voilà, voici notre papillon. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Dans ce cas, likez-la et abonnez-vous à la chaîne si ce n'est pas déjà fait. Bisous, bye bye.